Karbi arat BJP Congress abui kangrai APHLC asong along keklodam. Kedamtang Karbi Anglong Prime Minister kevang ahut BJP atum Hemprek alam ningje kangkedet ajok penang an BJP abui ingreilo. Sonsi kedamtang niphai 28 arni Longni a polling station adim APHLC pen mei ingni ponlo. Langherang polling station lapen Sikari Ingti Sarongpi arong Three Star polling station along suri suri amuluk chetongdun. Sonsi Sikari Ingti a polling station along BJP Congress abui ingrai ponlo. Rong asar pen danglok rat aso atum APHLC asong along chetongdun. APHLC asong along pi apotsi chepa-okdun nangkok ma athe BJP sorkar dobom ahut rat aphan kachongthui chobai penlok tovar nangpipo pu bonta BJP asorkar charidet pen Three Star atovar nanglangtha. Lapen Hemprek alam ningjebom. Ehem athekup vangplut ta Hemprek alam ningje kangkedet ajok komantusi hangtheklang. Lasi nelitum BJP along ke dodundelo. Chobai atumlo, ning ingsamselo. Lapen Congress pen pi apotsi vang nangkoklo. Congress atum kangvai kechokche apotsi che-o nangkoklo puta pherangke karju ahut nangpachinidun. Phuloni pen Biren Gwala report, Inglong Kiri Abirta. Kopi athesi kedodunbom a party along ning kedokde, mate kopi ajoinesi nanglitum lapu APHLC along nanglitum chepa-okdun nangkoklo? Lapen koso party pensi nangli kevanglo? Neli kevang ke Congress pen, Congress pen Sanjeev Teron aphan ticket pipedetlo kechengsi alamthe ke. Lapen la non J I Kathar atum sulibom mathabom ke Karbi rat aso atum aphan Karbi kerengji, ka Inglong aso kerengji aphan laso keklem mesensi BJP along sitame neli dundedet ke lalo, Prime Minister evang ahut ta Hemprek alam ningje kangke. Laso ajoinesi neli ke chokche latum ke keklem BJP atum ke. Karbi aso aphan keparengji atum kali, kepavirji atum abang. Laso apotsi neli BJP along sitame chepa-okdundedet, lasi J I Kathar alongsi neli chepa-okdun rong, Congress pen vangdet sitame. Aphrang neli BJP along hedeklo. BJP pen ani ma neli ningkan phone ludun-iklo. Ludun pen nelitum mathang facility longle. Laso ajoine mane non ma nelitum laso non laso ulo nelitum luna ko mane ning angsan mesi nelitum non dak rong isi nelitum dak vang dak chetongdunlo. Development kave ajoine. Oh, development kave ajoinelo lake. Ali sitame. Ali ta nangvanpipe, ya ta nangvanpipe. Apotsi nelitum mang lato sorkar ludun-ik pulo ma. Dorsing Ronghang. Oh, Dorsing Ronghang along ta kedodun-ik pulo. Laso pen mai nelitum mang la non la BJP along men abang ke nelitum mang ke kache-ulo. Lamelo, lame. Chalo. 35. 35. Pi party pen nangve nangjoin ne? Congress pen dolo bang 18. Lapen BJP pen dolo 17 jon. Anke ASDC, CPIML pen tin jon, sari jon dolo. Amonit chapdetlo mati ladak ke CPIML ke nelitum arong ke lamdetlo mati. Hala aparim, aparim pen dolo nangchevoi-etlo. Lala he. Lasi alam mang lapulo, ini ke nelitum le camping nam ta kali. Ne, nahok ta dunde monit mati. Sitame khei kachinghon ajoine pen bang lamthe. Neli keningje lilo, lale keningje lo. Dak Phuloni homosti a-candidate lam lo, lapen sob all la, all Karbi Anglong pen keningje thek, keningjedun thek abang, kachesongdun thek abang. Jo laso ajoine lam kethan kepajume pen lapen kejume chot ta kali, ahokpet ahokpet si lam kevoi kedo. Lam kevoi kedo pensi monit atum aning kedoksi nelitum ke tangka poisa nangne, dak nai camping ke. Tangka poisa le kethe kali, hor ok le kethe kali. Nelitum ke khei aphan chinghon do, khei aphan cherai ingtung do. Lapen mo neso nesu ta lason thakthak si rengdok rengni do nangji pusi nelitum laso kematha si APHLC aphan ke kacherap kachetodun. Athema dak ke neli non ta parjudamde, neli ke ho hako pen ta support do latum ha. Mane halaso support do mane kopi pulo kedodun ke khei aphan cherai thekji. Laso aputhak alam le ha. Amatsi dodunlo, damdunlo, ta halaso pen munsi dunbom munsi dun non abang neli ta klangdak nangkok. Pirthe BJP atum nangkechak ajat ta ave. Nanglitum ta non press media, nanglitum aphan nangchoningrilo, nanglitum athek kanglongji dak jo, Sikari Ingti arong. Ali kedown lapu di, non chela done, monit ta chela done. Dak neke rubbish, ek truck na cho. MLA do dak. MLA do, MDC ta lasi kecholo, MLA ta lasi kechola. Truck ihum dak nangthok un-e pe. MLA, MLA. Dorsing Ronghang. Kecheng dak ke ilitum abangke BJP alongsi do lasi. Oh, do. MLA hus ke nelitum lake ho. Congress si Congress do. Si chevar phak nangkok. Pi apot ma la non J.I. Kathar ke halaso abangke bang aso jokje pu ajoine si nelitum BJP aphan paremi chokche pu ajoine si Congress kedunlo. Kalang. Ining kangsam abangke MAC ahut abangke lapu J.I. Kathar alongsi doji pusi nelitum mathale. La aphoto ta nelitum surrender do ya. Surrender do lake. Congress along. Laso ajoine mane lapu ining ke-oilo, anpar ining oi thekthelo jo. Lasi non elen aso rong asar kadokave ekdom kethe keding kebi kethe. Non